onotowa oko, kadi otim niŋo pe birwenyo Laŋo i komwa. Twec Obaŋa onotowa oko, wan Laŋi myero obed amono kun obedo apokapoka. Notte en tekowa, amuka en kwotwa, gini doŋ onotowa oko, kadi otim niŋo pe bikwanyo Laŋo i komwa. Twec Obaŋa onotowa oko, wan Laŋi myero obed amono kun obedo apokapoka. Onyaciwa daŋ acel keken, kom lebwa daŋ acel keken. Ber, apwoyowu tutwal lwak me Laŋo ame tye awinya. An abedo atino me amara tutwal man, James Alela Juda. En ame dok atye kedwu i cawa-ni. Itye wunu niŋo? Kakannoro keken ame itye iye, kwo tye ateri niŋo? Ya yom tutwal me lok kede lwak ame tye i Laŋo i cawa-ni kede kannoro keken ame itye winya iye, amito koni ya yom tutwal i cawa-ni. Wero gonyo koma ame pe twerre. Pe tye ginnoro a doŋ bino pokki kede bedo Laŋo. Wan Laŋo doŋ tye ame onotowa oko. Kara i caa-ni acakki ka kwene? Kop me Laŋo lok iye odoko atek, kop me tekwaro me Laŋo lok iye odoko atek me ateteni. Pien notte pe, telo tol tye tuŋi, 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 tuŋi. Now, an doŋ mokana tye kiti ni ka amito kuc bed i Laŋo, ŋo ame kot omoko? Amito ni law enforcement bed ager, gamente bed ager. En ka ŋo ame akelo kuc i Laŋo? Okoni Laŋo mito alek. Pe tye yogo yogo moro ame akelo kuc i Laŋo. Ŋo a doŋ kot okato kede i nino dwe 28 me dwe me 8 abino ni eni? Dwe abino ba. Law enforcement, winyo koppa ni, ka pe itero wunu serious, ka gamente pe odonyo i kelo kuc i Laŋo, kuccoro abedo ape i tekwaro Laŋo kadi acel. Pe mano keken, politics me Laŋo lok iye odoko ginnoro atek doŋ i cawa-ni. Ento pe daŋ myero oliŋ wunu, myero daŋ olok wunu kom. So, en omio tinni-ni amito alok acecek tutwal i kop me tekwarowa me Laŋo. Aworo, onyo ni aceggi-ni wun iwinyo, Laŋo Cultural Foundation oŋweco odoko laro kot pi yelle me neno ni kuc obedo i Laŋo, me neno ni kop me tekwaro a Laŋo otuno i agikki. An akoni lok i kop me tekwaro me Laŋo odoko ginnoro atek ame pe kobere. Lok iye daŋ doŋ pe mit. Jo laro ol oko. In fact, kadi i radio, onwoŋo myero ceg da doŋ oko. Onwoŋo myero okwer i jo wot da doŋ oko i lok i kop me tekwaro a Laŋo oolo jo oko. Jo doŋ tye ame ool kede oko i cawa-ni, en akobbiwu ni. Now, an amito koŋ amiwu koŋ apor. Aceggi-ni wun ineno wunu lwak me Laŋo Tekwaro karacel kede Laŋo Cultural Foundation oŋweco olaro gini bot President Yoweri Museveni. Museveni te dwogogi cen ni kop me tekwaro, wot ilaro wunu, wot iporo wunu i paco. So aman jo owot i kot, kot dok okobo ni jo dok wot por kop i paco. Itye neno? Now, lwak me Laŋo, omio anaka-ni wan pe oromo tuno i poro kop i paco koŋ kono. Peko tye kwene? Pien aman, in iŋeo wan omito blaming jo okene tutwal i kom pekkiwa. Jo tye a blaming President Museveni ni en okelo ruburubu i tekwaro a Laŋo. Okelo niŋo? Now, aman kot odwoko ni jo opor kop. Aman ni, group aryo aryo okobo ni gin o preferring religious group me wot poro kopgi dul odini ame onotte karacel. En a myero wot por kopgi. Now, anaka-ni dul-li koŋ onwoŋo tye kwene? Dul me religious leaders ni en onwoŋo gipe i Laŋo. Aman pwod dok adwokowa cen botgi. apwoo gire matek. Ento anaka-ni, jo-nu onwoŋo pe i Laŋo. Kede gin gurup yen obedo daŋ ote liŋ gin oko. Aceggi-ni wun ineno President Museveni olwoŋo Laŋi me wot bote. Jo duc tye a blaming Museveni ni pe otwero tero case wa, kopwa i nyim Arok. Ento dul me religious leaders wa ni tye gini kwene? Bishope me Laŋo tye kwene? Otela owitoŋi. Wun a myero ityek wunu koppi, itye wunu kwene? Now, ka tyek olowa oko, en aman dok odwokowa cen bot religious leaders. Owot tyek wunu koppi niŋo? Apeny ame yin kede an myero koŋ openyere wunu i cawa-ni. Koppi atum niŋo? Ka itye ineno agikki me laro kop me tekwaro a Laŋo, anyimmere tye. Now, irwatte kede religious leaders, Laŋo Cultural Foundation kede tekwaro Laŋo, jo-ni pe bino tuno i agreement. Piŋo? Jo duc tye amito tela. Jo duc tye amito ka tela. Now, an tamma tye kit ene. An tamma tye ni, wun gurup aryo-ni, dwog wunu karacel. I yore-ni ni amane, gurup Odoŋo Okune, keto wunu jo ame tye i te Laŋo Cultural Foundation, migi wunu positions. Pe aŋeo ka Deputy Won Nyaci position-nere tye, Prime Minister kono. Prime Minister awinyo ni tye. Kadi ka lyel daŋ onyero iye, tima wunu ber enyero, kadi ka lyel daŋ jo nyero iye. So, onwoŋo jo tye amito ka tela, jo tye amito ka position. Now, gurup aryo-ni, kit ame iromo bedo wunu kede kadi i nyim religious leaders, bishop, ŋa, jo-ni yen aryo aryo-ni tye amito tela. Omo ka kite me yoŋo jo-ni en tye agine adek aŋwennoro i tuŋ ca. Kelgi i position amalo. Jo-ni tuŋgi daŋ bedo i te position-noro amalo. Kar gin akelo notte i Laŋo ene. Ento pe ni jo awinyo pora moro keken pe atimere. Now, ka pora ni okwero gik oko. Now, kot adwoŋ jo aŋolo kop i dwe me 8. I nino dwe 28 daŋ ilok i eno me dwe me 8. En ame kot doŋ akato kede ŋola, ka ce ŋol coronation oko, ŋol kwero Won Nyaci, ŋol cibo Odoŋo Okune oko i kom, abedo i dwe me 8. Now, an apenyowu ni amane, ka oket i kot doŋ te ŋolo coronation oko kono, pe lego daŋ enno, ento myero koŋ otam, ka doŋ kot te ŋolo oko ni coronation pe kono, wan Laŋo otimo wunu ŋo? Ocako wunu i kwene? Laŋo onotte ote dok wunu i te Muzee Yosam Odur Ebii, te Ogwaŋ Okul, kede cunywa acel. Wan obino tuno wunu i notte niŋo? Acukke wek koŋ akobbiwu koŋ. Aceggi ceggi ni en, wun ineno wunu wer ame owero go. Ibedo neno wunu owota ame Won Nyaci elect, owota. Ka ineno kuc kit ame tye kede i Laŋo, a? Ka ineno yomcuny mogo ame tye i Laŋo, myel i koce mogo, jami mogo me tekwaro. Oh. Bedo i Laŋo mit mittoro, ento ame wan obalo wunu oko. Now, peko okene ame tye i Laŋo i cawa-ni obedo jo ame okwano. Jo ame okwano en a doŋ tye aneko Laŋo me agikki. Now, koŋ yin ibed koŋ wopo koŋ i social groups, WhatsApp groups, kan ame doŋ Laŋo laro lok iye. Ibino nwoŋo lok ame olaro ducu obedo lok itino itino keken. Pe tye lok ame dano kobo te dok cen acalo bala ŋat okwano. Jo duc laro lok i lok i jo ame tye i te koŋo. I lok i jo a pe okwano, kwan pe oyikowa. Man kop ateni ame amito akobbi Laŋo, kwan pe oyikowa kadi acel. Dok wek akobbiwu ni mom, jo ame okwano en aye doŋ tye aneko Laŋo. Pien ka ineno confusion ame doŋ tye abino i Laŋo i cawa-ni duc, pollere tye aya komi bot jo ame okwano ni ene. Now, wan otye omito gire kuc i Laŋo. Kittoro keken ame kuc twero bino kede i Laŋo, wan olubo wunu. Because anennoro aber ame wan otye onyuto otino i yoŋewa pe tye. Because an akobbiwu koŋ amane, ka yin inen arguments ame tye i Laŋo Cultural Foundation, inwoŋo ni jo-ni tye daŋ akobo kop ateni. Tye daŋ okobo kop ateni. Ka wun iŋio kom aber, ibino nwoŋo ni yera ame obino kato ca pe tye cikkoro ame olubo atwal. Constitution, jo omako, te yeco, te kilo, te bolo. Jo te bedo i yera aboŋo constitution. Ento aman, jo dok tye aketo constitution. Ŋa alubo kodi constitution do? So, kit a wan omito Laŋo obed kede ene. Now, ka wan odwogo i tuŋ bot Laŋo Cultural Group, ibinwoŋo daŋ ni mano jo Odoŋo Okune, ibinwoŋo ni they are also right. Pien election obedo atye, jo opoŋ iye, daŋ oyero Odoŋo Okune ayera. Itye neno kit a doŋ peko tye kede. But kot en aye aŋolo koppi, because an atye aneno ni bedo i nyim, akobbiwu kop ateni tin, bedo i nyim religious leaders ni pe anyako nyige. Alela Acula en okobbiwu tin, kur inen ni waŋwu, bedo-nu pe anyako nyige. Now, Laŋo, kuc tye i Laŋo ba, bedo i Laŋo mit, ento tye jo moro adek aŋwennoro-nu, en ame o confusing wi Laŋo me agikki. An pwod doŋ niaŋo kite a Laŋo cuŋ wia, daŋ aol, aol. Apwoyo wunu tutwal. Ka wek wan okur wunu koŋ, owiny kit ame poro lok i akina religious leaders awot kede, i nyim bishop ame tye i Laŋo kano, i nyim otela apapat, koŋ wan okuru nen apoto i dany. Pien notte pe. Ŋo akobbiwu ene? Apwoyo wunu tutwal ba. Ineno wunu Honorable Betty Amongi, minister. En en aye anaka onwoŋo myero okel kuc i akina Laŋo, ento okelo daŋ oloo oko. Pien koppi daŋ pe yot gire. Ento cik en a doŋ myero oti. Cik, yin minister Amongi, ti kede cik. Ŋo ame kot omoko? Geŋ doŋ ote lubo mano daŋ ote keto strict law enforcement. Ka mito mony, kel mony. En ŋo akelo kuc i Laŋo eno keken? Apwoyo wunu tutwal, James Alela Cuda. Apwoyo wunu tutwal me subscribing i channel a, medde wunu ameda. Atye jami apol ame akelo. Wan daŋ myero obed mono kulu bedo.